Муса джарлы, джандетли болсун. Таныйыкъ да, къумушчу къарнашыбыз. Хасан, нени юсюнден сёлеширге кентде? Да ма адетлерибиз бюгюн не болумгъа джетиб туралла деб. Кел, аланы юсюнден бир хапар айт, кесинг билгенни, кёргенни, эшитгенни. Энди биз кесибизни махтагъанча болмайын. Кими оруслу, кими тюрклю, кими башха миллетледен, Венгриядан башлай, эртде заманлада этнографла болуб, джолоучу болуб, кърал иши бла бек эртделеден башлаб, арт заманлагъа дери кёб адам келгенди. Къарачайны юсюнден къуру уллу сый бериб айтхандыла. Ишленмеклик, адеблилик, хар тукъум игилик бизни ичибизде болгъанын айтхан этгендиле. Арт заманлагъа дери алай да тура эди миллетибиз. Мен сабий болуб эсгерген этеме бир илму журналда, битеу Совет Союзда адам саны ёсген бла къарачай миллет ючюнчю орунда болгъанын айтылгъан эте эди. Арт заманда, арт 10 джылланы ичинде бизге не болуб къалды? Бизни миллет ма алай къысхагъына тюрлениб нек къалды? Анга кёб адам шагъатлыкъ этерик болурла. Миллетибизни терс джанына, аман джанына тюрленнгени, адетлерибизни бузулгъаны. Къайсы бирин айтыргъа боллукъбуз? Киши даулашалмазча аллай зат барды. Амма бу бютеу Россияны ичинде Кавказ миллетле ёсген этелле. Ингушла биринчи орундалла. Чеченле экинчи орунда, Дагъыстан миллетле ючюнчю орунда. Терк башы Тегейде да адам саны ёседи, Къабартыда да ёседи. Адам саны ёсмей тохтагъан, таб ызына айланыб дерген джаппа-джангыз Къарачай бла Малкъарды. Некди алай? Адетлени ауур этгенбиз. Къууанчда огъай эсенг, ёлгенде да ауур этилгендиле. Муслиманбыз дей эсек, динибизге сыйынайыкъ. Ма хар адам бир сагъыш этсин, сабийи школгъа барады, физикадан, математикадан къаллай китабла окъуй эсе аны элинде, бютеу кърал бирча школлада алай окъуйду. Аны кибик джерни башында ненча медресе бар эсе, ненча ислам институт, университет, факультет бар эсе, Аллах бир болгъаны кибик, Аллаху Тагъаланы китабы, сыйлы Къуран бир болгъаны кибик, бир программа бла окъуйла. Джер башы межгитледе бирча ауаз бередиле, ма бу суннитле, тёрт мазхабда да. Биз Абу Ханифа мазхаб, эм уллу мазхаббыз. Бютеу суннитлени 60%-ы Абу Ханифа мазхабды. Да сора биз динибизни нек бузабыз? Тюркдеча, Сириядача, Египетдеча, къалгъан джерледеча тутмайын. Ма бу биздеги ауур джоюмла бир джерде джокъдула. Къарачай дин деб джокъду да, муслиман деб барды. Ёлгенни юсюнде джоюмла асыры уллудан, адамым ёлюр деб къоркъгъандан эсе, ёлсем, аулутларым къалай этерикме деб къыйналадыла. Ёлгенинги унутдурады. Хо, ёлгенинги унутдурады. Ол адамы ёлюб, бушуу этген юйдеги 10-дан бириси, 10-дан бириси ол ауур адетлерин тынч толтурады, 10-дан тогъузусу юйюне от тюшгенча, ёксюз сабийлерини да гырджынлыкълары къалмайын борчлагъа киреди. Аллай бир ауур этгенбиз. Имамларыбыз сау болсунла, тюз айталла, ариу ауаз берелле. Имамлагъа тынгыламайын, имансыз, динсиз джахилле, джахил къатынла дженгиб къоялла. Дауну бусагъатда къатынладады. Хо, энди къарагъыз, алайын да эсиме иги салдынг. Ауазланы бирисинде бир имам ма аллай ауаз береди. Тюппе-тюз зат. Аллаху Тагъала сыйлы Къуранда ма бу аятлада ма былай билдиргенди, бийликни, оноуну эр кишилеге бергенин, дейди. Файгъамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам ма бу хадиследе бегитгенди, Аллахны буйругъу бла бийлик, оноу эр кишиде болургъа кереклисин, дейди. Бютеу Кавказны алайыкъ, алада оноу эр кишиледеди. Джаппа-джангыз Къарачай бла Малкъарда оноу тиширыуладады. Сора Аллахха къаршы адетге, Аллахха терс джолгъа сюелген миллет къалай онгаргъа боллукъду? Ма биреулен ёлдю, сора имам, терен окъууу болгъан имамларыбыз бар. Келеди ол ёлгенни адамына. Кел, динибиздеча этейик, тынчы бла, бузмай этейик десе, аны намаз этген джашы хо деб тургъанлай, сатыуда айланнган бир узакъ джууугъу келсе, имамны да дженгди, намаз этген къарнашларын да дженгди, тууарла да кесдирди, хызелле да этдирди, мол юйюн да борчлагъа кирди да, дагъыда ызына сатыууна кетди. Биз ол затны кёрюб турабыз. Ол къалай аманды. Экинчиси, къууанчларыбызны ичинден айтайыкъ. Къызынг джетди, эрге берирге ашыкъ, джашынг джетди, юйлендирирге ашыкъ деген ол динибизде айтылыб Къалай тюздю ол. Хо. Адам саны аны бла ёседи, ол бир, хаулелик болмазгъа ол уллу себебди. Эки, Пайгъамбарыбыз Мухаммад, Аллахны саламы анга болсун, кесини джанындан бир сёз айтмагъанды, битеу айтханы Аллахдан келген буйрукъ бла айтханды. Сени къызынгы бир тыйыншлы, иги юйдегиден тилей келген заманда бермей ашырдынг эсенг, джер башында хаулелик, зина джайылыргъа себеблик этерсе деген магъананы билдирген этгенди. Джашауубузда кёрюб тургъаныбыз олду. Тилене келген къызны ата-ана берирге кёзлери къыймаз, бираздан ол къалыб кетер, ма алай айтылырды. Да, Хасан, окъутабыз, баш билим алдырабыз дейле, судья болад дейле, прокурор болад дейле, доктор болад къызым, тилеген адамла, къайдам, анга джетмейди дараджасы бла деб, ма алай къалыб да кетгенле кёбдюле. 40 джылда да, 50 джылда да къызлай къалыб кетген къызларыбыз къаллай бир барды. Я Аллах, джашларыбыз, ма, къарайма да, 50 джылда, 60 джылда джаш-джашчыкълача, юйленмейин, ма алай джарлыла бла бери джюрюб туралла. Джарлыла деб неге айтама? Джарлыла да тюлле, ну, просто одинокийле болуб, заманда юйленмейин. Сора атасыз, анасыз къалыб, тутхучсуз къалыб, кишиге керек болмай, ма аллай къалгъанла бир да бир кёбдюле. Кел, ма бир не этейик, ма бу юйлениуле болур ючюн? Къалай этейик, не этейик? Энди къызым доктор наук деб, къайдам, анга тенг, къайдам, хар бири да доктор наук, профессорле болуб баралмайла да, къайдам, билмейме. Ма сёз ючюннге, мен сабий заманда Къумуш элни Арбассаны тийрелери бюгюнден гитче эди. Окъугъан сабийлени саны 1500-дан атлай эди Къумушда. Сыйынмай эдик, эки сменде окъуй эдик. Гитче заманда. Хо, хо. Бюгюнлюкде Къумушну тийрелери аслам болгъанды, кёбюсюне ма алай эки къат юйлеге кирит салды юйдегилери сатыуда. Школда 400 сабий чакълы къалгъан. Тёрт кере аз болгъан сабий. Эл ёсгенинде сабий тёрт кере аз болгъанды. Хар элибизде алай кибик. Энди ма былай миллетибизге джан ауруп айланнган джамагъатчыладан бириси барды. Аны атын айтып къояйым, иги адамды, Ючкекенде Боташланы Мухтар хаджи деп. Ол Бештауда лингвистический университетде тюрколог болуп ишлеп пенсиягъа чыкъгъан. Ол элни атын айтмайыкъ. Бир элге баргъанды да, школну директоруна тюбегенди. Ма бу затны юсюнден сёлешгенлеринде, ол директор алай айтханды: «Школубузда эр кишиледен тышында 22 тиширыу барды», — деген. «Ма ол 22 тиширыуну ичинде эрге да барып, сабийле да къурап, чачылмай джашагъан джаппа-джангыз бириси барды», — дейди. Тоба, тоба. Андан сора юч тиширыу барып къайтхандыла, дейди. Сабийи бар, джокъ эсе да. 18-иси ма алай тыбырда къалып тургъанла, дейди. 22-ден 18-иси тыбырда, ючюсю барып къайтхан, толу юйдегили къуру бириси. Алайгъа бара турады, кесибизни бир эсгермесек, бек аманнга бара турады дурумубуз. Энди хоншулагъа да бир къарайыкъ. Айтханыбызча, Россияда адам саны ёсген бла биринчи орунда ингушлула. Дунияда да биринчилеге джууукълашалла. 13 джылны ичинде аланы адам саны эки къат кёп болады. Чеченлени 15 джылны ичинде эки къат кёп болады. Биз а 15 джылны ичинде азыракъгъа бара турабыз. Бир джыл кёчген миллетлени джыйылыуу деп болду Къырымда. Исса деп бир иги джаш келген эди, аланы Меххал деп аллай джамагъат оноучулары барды. Орусча айтылса, национальный парламент дейле алагъа, бизни тилде миллет меджлис дейле. Андан эди ол джаш. Сора ма бу затны юсюнден сёлешгенликде ол алай айтды: «Бизде Меххал тау тукъум тамадалагъа къаты оноу этген», — дейди. Тукъум тамадала кеслери оноу этгендиле. Джаш бла къыз юйлене тебреген заманда джоюмлары бек гитче болсун, тынчы бла болсун, эм джарлы джашагъан юйдегини къолундан келирча болсун, эм бай юйдеги да аны бузмасын. Ма алай тынчы бла той, оюн битиб, некях этилиб, джашаб тебредилеми, дейди. Ма андан сора ол джаш юйдегиге бералгъанынгы бер, бир фирманы бериб къояла эсенг да, миллион доллар бериб къояла эсенг да, ол джаш юйдеги къуралгъандан сора бер, дейле. Бизде уа арты аллына зырафлыкъ кёб, джоюмла бек уллу, джыйынла, тепсиле, неме, Черкесскеде аллай банкетный залгъа бармасанг боллукъду деб, ачханы шайтан джерге атхан. Юйленир заманнга борчла бла къалалла, джаш юйдеги сыялмай туруб туралла. Ма алай бла артха тарталла. И ма ол тойла ресторанлада болалла, ашханалада болалла. Мен да аны джараталмайма. Талай джерде видеода да айтханма, сёлешиб да айтханма. Ол терсди. Энди ариу кёрюне болур, омакъ, къайдам, алай болса да, ол берекет, ол хурметлик, арбазынгда болгъан берекет джокъду. Къартла баралмайла, къарт адамла, ауругъанла баралмайла, ол банкетге чакъырылмайла даже. Андан сора сабийле, орам сабийле, ма орам дегеним хоншу, тийре сабийле. Анда-санда бир сабий, бир тойда болгъанма да, бал суу ичерге да сабий табылмай къалгъан болады. Сёзден, вот, сёзден. Аны айтханым, терсди ол. И сора бири этсе алайда, къалгъаны да къызла, мени алай элтмесенг, барлыкъ тюлме. Мени быллай машина бла элтмесенг, быллай талай, къайдам, 30-му, 20 машина бла элтмесенг, барлыкъ тюлме. Ресторанда этмесенг, барлыкъ тюлме деб, ала да кеслери бир тюрлю неме салалла. Обязанность джашха. Аны да терсге санайма. Къайдам? Ол джоюмла неге керекдиле? Юйюнгде, арбазынгда эт, джыйылсынла тийре, хоншу, джууукъ, тенг, джыйылсынла. Къууансынла, той этсинле, тепсесинле, кюлсюнле, ойнасынла, чам этсинле. Алай ангылайма. Къайдам? Энди ресторанда да биз оноуубуз джокъду. Ресторанда огъай, барыб джулдузгъа учуб, айгъа учуб да этсинле свадьба. Анда тюлдю иш, юйлениу той. Ну, ала бузгъан этелле джоругъубузну. Къайдам, билмейме. Энди байла бир тюрлю, джашаулары бир тюрлю да, энди байла, Аллахха шукурла, байлыкъларын сау ашасынла, къайдам, оноу этмейме алагъа. Но миллетибиз неге эриширге керексиз? Неге эриширге керекбиз барыбыз да, биз дейим, эришмегиз. Бир тюрлю этигиз, миллетге джараулу, элинге джараулу, арбазынга, тийренге джараулу эт тоюнгу, оюнунгу. Энди былай къарайма да, бир кесекден тойла огъай, ёлген дуаларыбыздан да этерик болурбузму? Ма аз-аз кетиб ресторанда олтуруб алайда этерге да, Аллах сакъласын, ну, анга бармаймы, Хасен, как, къалай дейсе? Бек аманнга барады, ма биягъында айтханыбызны джангыдан къайтарырча, имамла хар элде иги окъуу алыб келген адамла бардыла. Ёлгенни юсюнде джорукъ ма былай джер башында бир чат, къарнашла, деб айтыб кюрешгенликге, бардыла былай таза этгенле, диндеча этейик дегенлени сёзюн этелле. Мен таныб ма алай кёб адам, атасы ёлген заманда, атамы осуяты бар эди, динибиздеча болсун, мавлутла этмейбиз, хызелле чачмайбыз, таша садакъа бер дегенди. Кертин джилгенни изле да таша бер дегенди атам, деб, ма аланы сёзюн этелле, иги юйдегиле алагъа къараб, бир кесек аланы ызындан баргъанла да барды. Тюзелирге керекбиз, аман адетлени къоюб. Сора ол тиширыуланы аманлыкълары, мен да аланы ичинде, аманлыкъларыбыз, ол келдими хызен, къарагъан этебиз. О, хоштурайдан а быллай хызен келген эди, муштурайдан а башха тюрлю келген деб, ну, кёлюбюз къалгъаныча, къайдам, или багъа бергенибиз къалсын, айыб да алай этген, джукъ келмей къалса да, неге айтыргъа керекбиз алай? Джандет аш болсун де да, бир гырджыны бар эсе да, бир суучугъу бар эсе да, ичиб болду, андан сора не керекди? Огъай, тыкъ-тыкълама болуб, заморский ашла бла алай келирге керекди, оказывается. Ол Аллахны разылыгъы ючюн болмайды да, дуниялыкъ болады, хоншулагъа кёргюзюр ючюн, кеси кибик джахил хоншулагъа, кеси кибик дин бузгъан хоншулагъа кёргюзюб, дин тутхан адамланы джюреклерин къыйнарча зат болгъан этеди. Керти садакъа былайды деб имамларыбыз айта турадыла. Элинги ичинде къара да, таб хоншу элде да. Керти инджилиб тургъан ёксюз сабийлеми бар, бир къарыусуз къарт къатын джангыз кеси Пенсиячыгъы дарманнга джетмей тургъанмы бар? Биринчиси, керти инджилгеннге бер, экинчиси, кишиге кёргюзмей ташатын бер. Ма ол ёлгенине игилик излеген адам садакъаны алай береди. Энди ма телевидениеде кёргюзмеселе да, интернетде къараргъа сюйген бары кёрлюкдю. Дагъыстанда, Чеченде, Ингушда маулут деген, маулут алай этелле, къарасанг, столну юсюнде къуру Къуран китаб барды. Сусаб болгъан адамгъа къуп-къуру суу барды.